Ág̃a katu ñamba'apóta jey hína togue 58-pe ñamba'apóta hína sintagma rehegua. Mba'épa hína he'ise pe sintagma, pe ñe'ẽ pe mbo'epy anterior-pe ñande ñame'ẽkuri kóva. Mba'épa hína sintagma? Sintagma ha'e hína umi ñe'ẽ omyengoviáva para, para dar continuidad. En vez de, en vez de repetir el sustantivo, son palabras sustitutas, que pueden ser sustantivos, verbos o pronombres. Upéva ha'e hína sintagma. Ha ñande moõgui jaipe'áta, ñaipe'áta ñane mbo'epýgui umía umi sintagma. Ha ja'éta mba'e he'ise. Ñaĩ hína togue 59-pe. Jajapóta hína enumerar los hechos, mba'éichapa ocurri. Upéi ñamoñe'ẽjeýta ñane rembiapo ha ñaguenohẽta oje'éva opinión oikóva hecho, jahecháva imagen visual, ku'andúva gusto, ñahendúva auditiva, pire'andúva tacto. Mba'e ñande janohẽta pégui ñande ñaguenohẽta oraciones, no palabras, oraciones que denoten estos recursos. Upéi ñamoha'angáta voy a dibujar el texto. Buenos días, jóvenes.